Nyob zoo na, hnub no peb tus ntxhais no ntag los. Hab me ntxawg, tus no yog tus mus yuav txiv na. Koj ne puas tus yuav txiv? Ava, Auntie Paul said, are you gonna get married? Are you get married yet? No. No, okay. I'm 9 years old. Oh, just 9? Oh, okay. Tiam sis no yog tus best friend na. Nkawd mas sib nco tiag tiag. Tsis txaus siab thiab. Hnub no na, peb ua Maiv Ntxawm lub tshoob mas cov nyab lawv mas ua tau, cov niam laus lawv ua tau zoo nkauj rau nws li na. Lawv khub txij nkawm yog khub no. Khub txij nkawm yog khub no na. Lawv tseem hluas li na. Lawv tseem hluas, lawv tseem nquag li na. Nws yog lub khej, tus niam laus ua no lub khej no mas qab kawg li. Lub kawm no mas zoo zoo nkauj na, lub kawm niam hais coj ua cov khoom noj khoom haus. Lub khej no khej sib yuav na, khej Hmoob na. Zoo nkauj tiag tiag li na. Ob lub me nyuam kawm nyob ob sab ntawm lub khej no. Xub tshaj. Zoo nkauj thiab cov xub kawg nkaus na. Npaj xi li tuaj tso li na. Peb tuaj ua tshoob no, tshoob peb tus ntxhais na. Cov hluas. He's in the low 13. You better come down the street. Tus npua ua tshoob na. Ob tug neeg zoo nkauj. Ua hab lem, tsis cov ua hab lem, tsis cov ua hab lem. Cas lawv lub vias vias tsis txawj tuaj ne? Ob tug no yog ob tug khwv na, ob tug khwv rau peb noj. Ho yog ntawm Maiv Kab ces lawv yog nim no viv ncaus tuaj txiv laus tuaj. Tab sis yus paub qhov twg ua qhov ntawd yooj yim tshaj, saib yooj yim. Neb mus tiv ib co npe txawv hnub kuv tsis paub li. Peb cov nyuam liab mas coob kawg thiab. Tus no yog tus ua ncuav txiv tsawb ua nab vam na, tus no mas keej kawg nkaus li na. Oh, Ishi, you good help, but I don't like your hair, you know. No yog qaib ntim su na. Hi, Maiv Nyiaj nej tuaj los? Hello, baby. Hi. Hi. Mus saib cov pem no ua tsi pem no na. No lub rooj vais na. Lub bar. All the liquors. I still have my fake one in the car. Okay. Go inside. Tuaj yog nws ua ceev npaum no ntshe lawv plaub hau kiv tag li os kuv ntsia. Nws ua cov vais nyob hauv no. Cov vais nyob no. Ib leej ib leej leej nyob leej twg haus dab tsi ces qhia xwb no na. Oh, liquor marijuana? I don't have it. Oh. Ntxim qab tshaj plaws na. Leej twg xav noj ces order, leej twg xav haus ces order. Tsis noj yom, noj ice yom. Leej twg noj ice no ces order na. Yeah. We don't need no DD. We sleep here and tomorrow. That's a makeup, honey. Mama. I was gonna ask. I was gonna say I left it over the top. I think we both kind of didn't like make it. Don't make it strong. I gotta stay alive until. I'm sorry. I did not. Qhov no qhov chaw thaij duab na. Hi. Hi. See? Hi. What about today? Hnub no ces lawv ua tournament thiab ces. Oh. So, Vaj Ntxhais, Vaj Ntxhais, cas nej tsis kom lawv los sab tod los na? Los na, nej tsis hais kom lawv los around no los? Lawv los, it's too heavy, lawv los tsis laib qhov ntawd los na. Li. Kuv tig mog. Kuv hais tias cas lawv lub vias vias ko lawv tsis nqa sab tod na yawg. Tej zaum lawv tuaj lawv tsis hu na. Sawv daws mus pab laib tuag. Sawv daws mus sib pab rau.